Ene nthĩ ma Kitui nĩmakwata ũvuũkyo ĩtina wa ndawa kũvika kauntinĩ ĩĩ. Na silikalĩ sya kaunti nĩsyakũlw'a kwĩkĩa mavisa ma Raila masokonĩ alilikanawe. Vilingi wa maũvoo. Karibu mũsyaĩĩsya, twambĩĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwona ve na vata wa kwĩthĩwa na mĩsolo ya mũvw'ano wa Raila Odinga kana statue kĩla kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Nũkwona ve na vata wa kwĩthĩwa na mĩsolo ya mũvw'ano wa Raila Odinga kĩla kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twambĩĩe na vilingi wa maũvoo. Mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwakosoa atongoi ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza, evo mũyumbe wa Kibwezi West, Mwengi wa Mutuse, ala methĩĩtwe mayenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza. MCA Laki easya kana woni wa ateti aa nĩ mũvĩte nĩ ĩvinda, na kwa oyu ngalĩko ya ũlei nĩyo yĩ na woni mũseo mbee wa silikalĩ, na Stephen Kalonzo wa Musyoka kũlika silikalĩnĩ kũi na ũtethyo o na ũmwe. Boniface. Raphael Nzau ainengana ngelekany'o na ũneeni wa mũyumbe wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, nũweta kana ndongoi ya kyama kya Stephen Kalonzo Musyoka ndesa ũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, na matambya ta aya nĩ mavĩtu nĩ ĩvinda kwĩthĩwa mate na ũtethyo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Ve ũneeni kana ũthuthyo noona wĩ mũtandaonĩ, na nĩ ũthuthyo mũthũku mũno kwa ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba. Nĩnoona Mheshimiwa wa Kibwezi West, Mwengi wa Mutuse, aendee na kũsindikiza sixth president, kana Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, atei akathũkũme na serikali ĩla yĩvo. Nĩenda kwasya Mwengi wa Mutuse, ũsu nĩ ũndũ mũvĩtu nĩ ĩvinda. Ĩvinda ya ũkũna andũ kyenga nĩyathelile. Na kyu ũkwĩa Kalonzo wa Musyoka aĩ a think fast, alike serikalĩnĩ. Serikali ĩla yĩvo nĩtũmie na nĩtwĩsĩ ũndũ ĩkũoperate. Kwoou nĩkwĩa Doctor Kalonzo wa Musyoka alike vandũ ve iko, ai akathokwane, kenda mwana wake ũtw'ĩka president wae. Vaa MCA Laki weta kana vala ndongoi ya kyama kya Wiper yũngamĩlĩte ngalĩkonĩ ya ũlei, nĩvo vatonya ũmũtw'ĩkĩthya president wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ithyĩ Akamba kana mbaĩ ya Mũkamba, twenda kwasya, na ndinenda nĩ mũyumbe wa Masakũ wa kyama kya Wiper. Nenda kwasya Kalonzo wa Musyoka ekale Wiper'nĩ na ikwata vala ũkwete, e official opposition leader, nginya atw'ĩke president, eke andũ ma Kenya ũseo ũla ũvangĩte. Nũndũ nowe ũtonya ũkomboa Kenya. Na kũlika vala ve serikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, nĩ kũlika vandũ ve iko, na ithyĩ kũthokwana, na yasya mũsamo. Kwĩanana na Laki nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza no ũndũ ũmwe na kũmũvaka ĩko ya kĩũteti kana kũmwanangĩa nzeve yake ĩla yĩthĩĩtwe yĩ nzeo. Kwoou twenda kwasya kwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Mũkamba ĩ waisye, mũtindaa mũkũndũku ndaemaa ũkũndũka. Ndũkalike vandũ ũkũndũke, nũikũndũka naĩ. Twĩkale twĩsĩ nĩwe mkombozi wa Kenya. Kwoou ũthuthi ũsu wa Mwengi wa Mutuse, ũsu wa kwĩw'a ũsupport serikali kenda wose kĩvĩla kwa nzĩa ya mlango wa nyuma, sisi hatutaki. Tunataka kukuja tukiwa wasafi, tutendee Wakenya kazi safi. Na ni kazi, kazi bila wizi. Ũndũ wĩvo, Laki nĩwamũkosoa President William Ruto nthĩnĩ wa ĩtambya yake ya kwenda ongelanga koti nĩ kana kũthĩnĩkĩa mĩlatĩ ya malelũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩtwona mũsumbĩ nũnasie, nũnathanie projects sya malelũ, na asya nũkũendeea na kũmaete, na aendee na ũneena asyoka ĩngĩ avĩndũa ũĩmĩ. Asya malelũ ala mendeka nĩ maingĩ na mbesa tivo syĩ. Ĩsu nĩ kwonany'a kana ve mũvango ũngĩ wa ũsyoka ĩngĩ etie tax ĩũlangũ, asyoke kũũmĩsya mwene nthĩ. Na waisye andũ aa me vaa onthe, andũ aa onthe navinyanĩsye. Kwongela tax ĩngĩ, Your Excellency President William Ruto, wĩtha wamina Kenyans vyũ. Thũkũma na mbesa ila syĩ vo. Ĩngĩ imũkũlya Ruto athũkũme isio syonthe na wĩananu vate kũvathũla ĩlembeta ya Ũkamba kwĩthĩwa yĩ vaa koti ta isio ila ingĩ sya nthĩ ĩno. Na ũyĩanĩa projects evenly, nĩtwĩw'a Rift Valley nĩkũthũkũmĩtwe, nĩtwĩw'a Luo Nyanza ĩkũthũkũmĩtwe, lakini kũu kwitũ kũiũthũkũma Ũkamba. Ona ethĩwa twĩ opposition, no twakũnie kura. Kwoou no twenda, na nĩtwĩvaa tax. And it is our right to get services. Kwa hivyo, tufanyie kazi bila kusema ati tunahitaji mabarabara nyingi. Hizo mabarabara zinatumika na taxpayers. So they are a sure need and it should be done without kubembeleza. Tufanyiwe kazi sababu sisi ni taxpayers and we also deserve to get services from the national government. Kuma Matungulu kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nyumbani najua weather imekuwa si mzuri, lakini naomba. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwendaa Kenya kwĩvathana na ũteti wa ũkavila vamwe na mũanĩko, nĩkwĩthĩwa Akenya onthe nĩmeanene na vayĩ ũmwe waĩlĩtwe nĩ kũvathũlwa. Kavindanĩ kau, mũnini wake Professor Kithure Kindiki, ũla eandamanĩte na mũsumbĩ ndambũkanĩ ya maendeeo kũya Nakuru, nĩwakathĩa ũthũkũmi wa Mũsumbĩ Ruto maũndũnĩ ma ũiiti, waki wa malelũ na affordable housing. Meshak. William Samoei. President William Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle siasa sya kĩ-mbaĩ na mũanĩko, aielesya kana Akenya onthe nĩmeanene na vai mbaĩ o na ĩmwe yaĩle kũvathũlwa. Aielesya we ta mũtongoi wa Kenya yonthe nũkũthũkũma na mbaĩ syonthe na kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo, aimathuthya ene nthĩ kũkwata mbau mĩlati ya maendeeo. Tusikubali kuletewa siasa ya migawanyiko na ukabila na ubaguzi. Sisi wote ni watu wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu ni kuunganisha jamii zote za Kenya. Wakenya wote kutoka kaunti zote, kutoka madini zote, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Tunaelewana jameni? Na mambo ya maendeleo pia nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kila sehemu tuweze kugawa maendeleo sawa sawa, tuhakikishe ya kwamba kuna usawa katika taifa letu, ndio Kenya iweze kuinuka, sisi wote tujivunie kuwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Rais Ruto ni fire, si fire? Kavindanĩ kau nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakathĩa ũthũkũmi wa President William Ruto, na mũno maũndũnĩ ma ũiiti, waki wa malelũ na waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile, Rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Na kwa sababu Rais anaendelea kutufanyia kazi, ikiwemo ya shule, ya hospitali, ya barabara, ya affordable housing, stima ndio hii. Mambo hayo Rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Ni fire, si fire? Unajua saa hizi maneno ile iko hapa ni ile kazi mlitupatia. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Na si kila mtu ako na kazi? Ama? Na nyinyi si ndio walimu? Si mtihani iko 2027? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu hakuna kazi amefanya, ni kumangamanga kwa barabara na sisi, ni maneno ya upuzi. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si hao watu tutawanyorosha mapema na asubuhi? Ama namna gani? Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kaũntĩnĩ ya Nakuru, President William Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ ala maisye ivandĩ mose ĩngĩ, aimaĩkĩĩthĩsya kana mbesa ila ineevawa kwosa kĩvandĩ kĩngĩ silingi 1000, yu nivetetwe nĩ silikalĩ na kana yu ivandĩ syoswa mana vate ndĩvi. Kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa, tumeondoa. Wewe utaenda, utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma Kitui ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ kũkwata ndawa sya lato wa silingi milioni 69 ila ikũtetheesya awau kaũntĩnĩ ĩno kũkwata ũiiti mwĩthĩanu. Aineena ĩtina wa kũkwata ndawa ii, mũandĩki mũnene wa maũndũ ma ndawa Aggrey Kamba easya kana ndawa ii nĩsyũnyaĩĩkw'e sivitalĩnĩ ya Kitui Referral vamwe na sivitalĩ ingĩ kaũntĩnĩ, aikany'a ala methĩawa na mĩtuo ya ũng'ei wa ndawa. Onesmus. Madawa zitaenda huko zote. Katika hii Kũnyaĩĩkya kwa ndawa masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui kũka ĩtina wa ene nthĩ kũlalamĩka kũtũmwa kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ. Kwa ũmũnthĩ, sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral nĩwakwata ndawa kuma kwĩ kambuni wa kũnyaĩĩkya ndawa wa Meds sya kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 69. Ndawa ila siũnyaĩĩkya masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui. Kũkosekana kwa ndawa imwe masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui kũnaengie mũvĩa wa ũiiti yanya ya kũmantha ndawa isu, na vala syavika sivitalĩnĩ wa Kitui, o tondũ avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti ũkava wa ndawa Angry Kambo ũkũweta. Ka order ĩno ya Meds yũkie nĩ ya kĩwango kya milioni 69.7, na ĩthi katika masivitalĩ maitũ oyu ala nĩ 326. 326 nĩ kĩtumi kĩ mwei mũthelu, ngavana witũ nũnavingũie masivitalĩ angĩ 15 manongeleka katika ala angĩ mane 311. So ndawa isu syonthe tithi katika masivitalĩ asu nĩ kana wĩthĩe anainji maitũ nĩmasaidika. Kamba ĩngĩ nĩwaweta kana masivitalĩ ma kaunti ya Kitui methĩĩtwe maikwata awau aingĩ vala ndawa siũthela mĩtũkĩ, vala ũkũweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩkĩte mĩvango ya kũĩkĩĩthya kana ndawa inang'ala masivitalĩnĩ, o na kwĩthĩa kwĩna wingĩ wa awau vala maendee na mĩvango ya kũvangĩa kũthooa ndawa ila siũtũmĩka mũno masivitalĩnĩ kauta kauntinĩ ya Kitui. Anainji maitũ ũnethĩa syĩkw'o katika KEMSA, na ndawa isu nĩ ndawa sya ta imwe nĩ sya sukali, sya pressure, ve na ndawa sya cancer katika order ĩno tũtanakwatĩte katika KEMSA. Ve na syĩndũ ila situmiwa na mama maitũ mekũya katika maternity, ta syĩndũ ta gloves, cotton, yani vamba, ve na syĩndũ syĩtwa gauze, ve na syĩndũ syĩtwa sindano ila itũmĩawa katika theatre. Na syĩndũ isu syonthe twĩa andũ maitũ moke sivitalĩ, na moka sivitalĩ mekataĩkĩwa nĩ mũndũ maithoe nza. Kamba nũmbũla kana mũvĩa wa ũiiti nĩwĩkĩĩthĩtye kana ũngamĩi wa ndawa masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui nĩwaĩla nĩ kũsũvĩa kwa ndawa masivitalĩnĩ kwĩsĩla athũkũmi ala mena moko maasa. Vala ũmbũla kana ve amwe ma athũkũmi masivitalĩnĩ makwatĩtwe moaĩte ndawa masivitalĩnĩ na kwĩvũlwa nĩ makoani mavyu mũvaka amwe makavetwa wĩanĩ. Ile level ya kuweka mtambo tuwe, hakuna kupatiana dawa bila mtambo. Tutakuwa tunapatiana through computer. Ndio kila siku tukiwa, kama mimi kama chief officer, nikiwa kwa ofisi yangu, naweza kujua zile dawa zimepatianwa katika kaunti yetu. Na unajua, wakati mwingine, kuna some of the staff wetu wanaweza kuwa wamefanya makosa. Kama tukipata mtu amefanya makosa ya dawa, tunampitisha through the disciplinary process. Ile unapitia, kama ni kusimamishwa job, unafutwa kazi. Kwa sababu kwa serikali kuna ile mipango inafuatiliwa. So kwa hiyo tunafanyanga hivyo, na kuna watu also tumeshika na tumewapeleka mbele, wengine wamesimamishwa kazi, wengine wameenda nyumbani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũtumĩa wĩna ũkũũ wa myaka 65 kwa ĩsyĩtwa Reverend George Mũthĩni Kaleli, ũla nĩ mũtavany'a wa ĩkanisa ya AIC Ndalasyani Matuu Yatta, nĩwekaĩle andũ ma ngoo ya ũlau mevo atongoi kũmũtetheesya akwate milioni 2.5 sya kwĩkĩwa mbio nzaũ. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kũatĩanĩa na livoti ya matakĩtalĩ thayũ wake wĩ mũisyonĩ, aema kwĩkĩwa mbio ĩngĩ, matakĩtalĩ maiweta ndese kwĩkwa dialysis ĩngĩ mbionĩ syake nĩkwĩthĩwa nĩ nthelu vyũ. Reverend George Mũthĩni Kaleli easya ethĩĩtwe ayĩkwa dialysis kwa ĩlungu ya myaka 5 yu, vala matakĩtalĩ mekwasya mbio ĩmwe yake no nginya yĩkĩwe ĩngĩ nĩ kana kwĩtana thayũ wake. Mũsaũ tũelesye. Mwaka wa 2018. Reverend George Mũthĩni Kaleli, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 65, na ĩngĩ mũtavany'a wa ĩkanisa ya AIC Ndalasyani Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, naumya wĩtano kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau mevo atongoi mavikĩe na ũmũtetheesya akwate kĩmanza kya milioni 2.5 mbesa sya kũtetheesya kwĩkĩwa mbio kana kidney transplant. Nĩkũlasya kwa w'onthe ũla ũnũkwĩw'a wasya wakwa ngĩneena matũnĩ make, atonye kũũngama nakwa kwa kĩla wĩ nakyo, na ona vetha ve mũndũ ũtonya kũũngamĩa mbĩlũ ĩsu kwĩanana na wasya wa ndakĩtalĩ, ũiiti ũla yu wĩ mbee wakwa, mwĩĩ nũnyamaĩte, o na kwĩthwa ũte na vinya, na kwĩthwa o na kaũndũ kanini ũtekua yamina na ũngwata, ngethĩwa nĩ thĩnanĩ mũnene. na kyalya nĩkĩũmĩĩtye mwĩĩ wakwa. Kwondũ nĩkũlasya kwa ndaĩa ũla ũtonya kũũngama nakwa kwa wĩnyivyo w'onthe na ũtonyinĩ wa Ngai, atonye kũmbonea ũseo kwondũ wa kĩla wĩ nakyo, atonye kũnengane kwa ngoo ya kwenda na ũlau, na Ngai akamwĩanĩa na akĩmwongeleela. Nũndũ wĩa w'onthe ũla tũtethasya vaa ĩtheo wa syũa, ĩĩvi Ngai nowe ũkatũnenga. Kwĩanana na livoti ya matakĩtalĩ, maisha make Kaleli me mũisyonĩ kethĩwa ndeĩkĩwa mbio ĩngĩ. Matakĩtalĩ mayongela kũweta ndesa ĩkwa dialysis nĩkwĩtha mbio syake nĩ nthelu vyũ. Ndakĩtalĩ wasya ũla me naw'o nĩmekĩte dialysis kũvikĩa mũthya, na yu thayũ wakwa na mwĩĩ wakwa wĩ mũisyonĩ. Ndethyei, na Ngai akamũlilikana. O ĩngĩ, George easya ethĩĩtwe ayĩkwa dialysis kwa ĩlungu ya myaka 5 yuyu, vala matakĩtalĩ mekwasya mbio ĩmwe yake no nginya yĩkĩwe ĩngĩ no kana kwĩtaana thayũ wake. Twĩ mwaka wa 2000, nĩnalikilwe nĩ mathĩna mwĩĩnĩ wakwa, ala ndaĩ nĩnamba kũmamanya, na kũthi sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4, nĩvo namanyĩie kana nĩ na thĩna wa sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame. Vala nĩnamanyĩie mwakanĩ ũsu wa 18 kana nĩ na thĩna wa mbio, na Kenyatta maendeea na kũndiita mbio kũka kũvika mwaka wa 2023, ĩla nakolapsĩie na natwawa sivitalĩnĩ wa Masaku Level 5, na navika Masaku, nĩnamanyĩkie mbio syakwa nĩsyeemiwe nĩ kũthũkũma. Nambĩĩw'a ũiiti ũngĩ wĩ kĩvathũkany'o na ũla natũaa ngĩiitwa wa ndawa. Nambĩĩa kwĩkwa dialysis kuma mwakanĩ ũsu wa 2023 kũka ũvika mũnthĩ ũũ, ũla yu o ndakĩtalĩ, kwĩanana na ithimo ila mathimaa kĩla mwai, nĩmamanyie kana mbio ĩmwe nĩ ngw'ũ vyũ, ndĩ na ũtonyi wa kũthũkũma, na ĩla ngũthi kwĩkwa dialysis, ĩla nĩkawa wa kelĩ na wa katano kĩla kyumwa, nĩmanengie option ĩngĩ ya ngekwe transplant, ĩla nĩ kumw'a mbio ĩmwe, na ngĩmanthĩwa ĩngĩ nĩkĩwe nĩ kenda ĩtetheanĩsye na ĩla yĩvo yĩna kavinya kanini, at a cost of milioni 2.5. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mĩsyĩ ĩtatũ ĩla yaisye endwa moo kavindanĩ ka masindano ma East African Ocean Festival ngalĩko ya Tudor kauntinĩ ya Mombasa yu nĩyatetheka na kĩmanza kya silingi milioni 3 ila mathiwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki sya kũũngamĩa mathiko ma endwa moo. Maineena kavindanĩ kala mavokea ilovia ii, nĩmaweta kana nĩsiũmatetheesya vanene kũĩva mbĩlũ sya mochari o vamwe na kũmenũkya endwa moo na kũmathika, vala ĩngĩ maendeea kũthingĩlĩĩla aki ĩkwatĩkane kumana na kwasya endwa moo masindanonĩ asu. Angela. Mĩsyĩ ĩĩ ĩtatũ yĩneena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũanĩsw'a milioni isu 3, o vamwe na ala 19 mavonokie kavindanĩ ka mbanga ĩsu, nĩmaweta kana ilovia ii nikũmatetheesya vanene kũthũmũsya endwa moo na ala kĩkw'ũ kyoo kyamakũnie vanene na kũtumwa mambĩĩsya mĩsango, na vala makũweta kana ilovia ila manakwatĩte iinanĩte kũmenũkya na kũmathika endwa moo. Hakuna serikali yoyote ambayo inatubwaga, kwa sababu hata tangu tuanze shughuli na mazishi hatujafanikiwa. Tulikuwa na pesa kidogo sana ambayo haingetuweza kutoa wale wapendwa wetu kule kuwasafirisha. Twashukuru kwa hiyo ambayo serikali imesimama na sisi kutoka siku ya kwanza mpaka leo hii. Lakini hamna hamna, tunasema ukiwa na msaada umepata, ni rahisi sana kutimiza zile shughuli. Pia katika ofisi ya President tunamshukuru Kithure Kindiki ambapo pia ameweza kutuchangia na pia majirani pale mtaani. Sasa Njia iliyobaki ni kwenda kuzika, na tunawashukuru tu kama wanafamilia, maanake haikuwa jambo rahisi. Atatũ aa makathikwa kwĩ mũthenyanĩ wa thanthatũ vala Stephen Karembo ũkathikwa kwoo Ganze, kauntinĩ ya Kilifi, Caleb Otieno aithikwa ngalĩko sya Oyugis na Tom aithũmũsw'a mũsyĩ kwoo kauntinĩ ya Trans Nzoia. Yu mĩsyĩ ĩĩ nĩyaweta kana ĩtina wa kũmathũmũsya endwa moo, nĩmakwĩthĩwa maĩsyokethya na kwambĩĩsya kũmantha aki. Zile waandalizi tunasikia fununu, bado hatujaweza kumeet nao kama familia. Tunasikia fununu, wameleta pole zao, lakini sisi kama sisi bado hatuna ufahamu. So kama sisi kama familia tunasema kwa sababu saa hii jambo limetupata, tunataka tuende tushughulikie jambo kwanza. Tuende tumalize, ndo turudi tuone tunaweza anzia wapi. Kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu si jambo rahisi. Tumekuwa tukipambana sana na kaunti yetu na mbunge wetu, na pia Haki Afrika pia imeweza kuwa. Na kwa hivyo pia tumeshukuru sana, manake ni jambo limechelewa, lakini kwa sasa limetimia na lazima tuharakishe. Kavindanĩ kau yu ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩmathingĩlĩla vata wa malony'o me mwanya ma kĩũsesei kũtwaiwa kavindanĩ kala kwĩna masindano ma kĩw'ũnĩ kũsiĩa mbanga ta ĩsu yeekũmbĩlye imwana isu itatũ. Kubaliana katika resolution nitakaotoa, kwanza serikali ya county ijulishwe, kisha ile county security team na county disaster team lazima wawe pale katika site wakati hili jambo linafanya. Wewe kama yule ulio organize utaandika pale na uweke sahihi. Na leo fursa hii naichukua kumwambia Kindiki, Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa Jomvu, kwa niaba yao tumeshukuru. Tumeona kwa sasa wataweza kwenda kupata decent burial, na vile vile twasema umesimama na sisi. Na anayekufaa kwa dhiki ndio nani? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ ĩmwe mwei wa 11 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, kalivũ ũsakũanĩ nthĩ wa mũtũi, nthĩnĩ wa nthĩ ya mũtũi ya Tanzania nĩwatwaĩw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kyama kĩnene kya ũpinzani kya Chadema kĩtaneekonie na ũsakũani ũũ ĩtina wa kũvingĩwa nza nĩ nzama ya ũsakũani ya nthĩ ĩno. Ũsakũani ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla mũsumbĩ wa oyu Mama Samia Suluhu kũwetekana kwĩthĩwa aendee kũvinyĩĩa na kũnyamasya atongoi ma ũlei kũmina ũsindani wa kĩũteti, vala ona kwĩthĩwa wĩ mũthenya wa ũsakũani, maandamano matwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nthĩ ĩsu kũleana na ũtongoi wa Mama Samia Suluhu. Ben Musau nũkũtũelesya. Dar es Salaam, nthĩ mũtũi ya Tanzania, ũsakũani mũnene nĩwambĩĩisye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ũsakũani ũla ũtwaĩĩw'e vate ũvingani kuma kwĩ kyama kĩnene kya ũlei, silikalĩ ya President Samia Suluhu Hassan ĩitũlwa mũtĩ kwa kũvinyĩĩa wasya wa ũlei mbee wa ũsakũani ũyũ. Akũni ma kula mbee wa milioni 37 nĩmeetha maikũna kula kwambĩĩa saa 1 wa kĩokonĩ kũũ nzama ya ũsakũani nthĩ ya Tanzania ĩyathana mosũngĩo nthĩnĩ wa mĩthenya ĩtatũ. O vamwe na kwĩtha ũsesei wĩ mũthingĩlĩĩle mũsyĩnĩ wa Dar es Salaam, maana ma aatĩanĩi nĩmeyumĩlilye nzĩanĩ na mbathi sya kwĩtya haki, na vala kĩsese kĩmwe kya volisi kĩvĩviw'e, maovisaa ma kũthingĩlĩĩla mũuo maitũmĩa nzeve ya kwĩtũkya methoi nĩ kana kũmavalaany'a, na vala makĩlilw'e vinya nĩ aatĩanĩi aya ala meyovete na mavia, imwe sya isese sya ũkũnĩa kula iitiala kwĩtha ite na ũndũ ũendeeye. Ĩtina wa kũkũna kula yake, President Samia Suluhu nũmathuthisye Atanzania kũtũmĩa haki ĩno yoo ya kĩkatiba kwa nzĩa ya mũuo. Nilikuwa nafuatilia zoezi hili toka asubuhi na nimeona waandishi wa habari wako kote Tanzania wanaonesha yanayotokea huko. Sasa, baada ya kufuatilia na kupata picha, nikaona sasa ni wakati muafaka kwa mimi kuja na kukamilisha zoezi hili. Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili, na niwaombe Watanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye, wakatimize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka ili nchi yetu tumalize zoezi hili la demokrasia na tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Nawashukuru sana waandishi wa habari, naomba muendelee kuwataarifu wananchi. President Samia oosie ũtongoi mwakanĩ wa 2021 tawe president mũndũ mũka wa mbee ĩtina wa kĩkw'ũ kya John Pombe Magufuli. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ syonthe 47 sya kaũntĩ nĩsyathuthw'a iseũvye na iyĩkĩa masokonĩ moo manene mĩsolo ya mũvw'ano kana statue sya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya ũteti wa ũtongoi wake ũkalilikanawa ĩvinda yonthe ta we ĩthe wa silikalĩ sya mũtiũko. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ imwe sya ndongoi kavindanĩ kala syatambũka kavulĩnĩ kake kũũya Kang'o ka Jaramogi, kaũntĩnĩ ya Siaya, kũnengane ndaĩa syoo sya mũthya kwa mũtũtia Raila mũthenyanĩ ũla atongoi angĩ kuma silikalĩnĩ, mbunge na anyanya ma mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua mathokea andũ ma mũsyĩ wa Raila na mũtongoi wa oyu wa kyama kya ODM, Doctor Oburu Oginga, kũnengane pole syoo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ndongoi kĩvathũkany'o ivikĩte Kang'o ka Jaramogi kavulĩnĩ ka mũtũtia Raila Odinga nĩsyamũkathĩĩa ta ndongoi ĩkalilikanawa ti Kenya ve voka, ateo ĩlembetanĩ yonthe ya Africa kwa kũkitĩa demokrasia, ũtongoi mwaĩlu na mavata ma mwene nthĩ. We as workers, we lost a person who was close to Kenyan workers, African workers. A mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. Spika mbungenĩ nene Moses Wetangula nĩwakũlya ndongoi sya kĩũteti iatĩĩe makinya ma mũtũtia Raila kũvetanga ũthũ ũtetinĩ woo na kũĩmĩa ũũmwe wa nthĩ mbee wa syĩndũ syonthe. We'll always remember Raila Amolo Odinga as a man who made many, many compromises for the sake of the peace, unity and security of this country. Very few politicians are capable of doing that. We come here to say to the family that your loss is our loss. Your loss is our country's loss, and it takes generations to breed and nurture a leader of this stature. Nzama ya kũũngamĩa mavata ma syama sya kĩũteti, yani Political Parties Liaison Committee, o nayo ĩvikĩte kang'o ka Jaramogi kũnengana pole syoo nĩ ya kũlya silikalĩ syonthe sya kaũnti syĩ 47 iseũvye mavisa ma mũvw'ano wa Raila na kwĩkĩa kĩla kaũntinĩ, no kana kũlilikana ũkũmbaũ wake ta ĩthe wa silikalĩ sya mĩtiũko. Let all the county heads unite and find a way to honor our hero, even if it means erecting statues of Raila Odinga, the father of devolution, a living symbol of service and sacrifice in all county headquarters, to remember that without him, devolution would not exist in Kenya today. In an appeal of national unity, let the president implement the NADCO report, sealing Raila's final dream. Nakw'o kũngĩ nĩ kana anyanya ma mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, ma Senator John Methu na Karungo wa Thang'wa, nĩmakomana na mũtongoi mweũ ũkwatĩ wa ODM, Senator wa kaũnti ya Siaya, Doctor Oburu Odinga, kũnengana pole syoo kumana na kĩkw'ũ kya Raila. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ ũkũlĩtye, nũkwona vena vata wa kwĩthĩwa na mĩsolo ya mũvw'ano wa Raila Odinga kĩla kaũnti ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana, o tondũ amwe ma atongoi mekwendekethya? Na ĩndĩ kwĩsĩla 23915 wasĩtye Mũtongoi TV nĩvaĩlĩte visa sya People's President mũtũtia Honourable Raila Odinga kwĩkĩwa kĩla kaũnti, o na keka nĩvatonyeka o na nyũmbanĩ sitũ, nũndũ ndanaĩ ũkavila, otherwise baba continue resting in peace. Nĩ Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlungo. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea nũndũ wa kũneena naitũ. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Mũthya, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.